Ahantu tubona hakozwe ibikorwa ubwa mbere mu ntwaro za kera ni kuri Bagaza. Kuri Bagaza yamaze imyaka 11, habuzemwo amezi makeya. Mu Burundi, ingomero, umuyagankuba, izo nkinga zose mubona zitwara umuyagankuba za kera, atari izi REGIDESO zikazana ubu, zakoze kuri Bagaza nyinshi. Ingomero, amablocs y'ibitara, amablocs hariya Gakara, ukaja ngaha muri Bubanza, ngaha mu Rugazi, ukaja ayo mablocs y'ibiti y'ibitara vyinshi ni kuri Bagaza. Société Générale de Développement, SRD, SRD Kirimiro, SRD, SRD Imbo, SRD Buragane, SRD Buyenzi, Société de Développement Régional, niwe zorara. Mu ndero, nyako mushikiranganji ari ngaha, ubushikiranganji bwinshi bwari bufise amashuri yabwo, bakiga kunyonga amanjerura, abashoferi. Ubu ugura imodoka y'umuriyari, ukaba umushoferi utazi niyo yaraye, agaca yikubita ku giti. Birababaje kubona tuvuga tuti ejo dukeneye imodoka 5000 z'amaromoroke zitwara umuyimbi Dar es Salaam, turiko turigisha abashoferi muri tele, nka école ya télécommunication ari Bujumbura, za paramédical, ubuganga, ubuvuzi, ziriya shuri z'uburimyi n'ubworozi, ziriya zikarusi, za Mahwa n'ibindi. Ugasanga mu gisata cose hariho abagikoreramo. Je twageze kuganira nawe ari perezida wa PARENA, ndibura amatari yaraje, ndagenda kumugendera kuri Aston Villa, hari akabari kitwa Aston, niho yari, turicara, namubwira: "Muzehe, uwo mugambi wuvemo." Ati: "Kubera iki?" Je ndavye amanota uzoronka, amajwi uzoronka muri uyu mugambi n'ivyo wakoreye igihugu ntibisa, kuko nta na rimwe uzoronka, kandi turavye ivyo wakoze ni vyinshi, uzoba wifuta. Ibi vya PARENA bireke wewe. Ikawa kuri Bagaza, itegeko gutera ikawa, ikawa yari iya leta, umuntu atera ikawa. Kera ikawa twaronka inoti zikeba izo biti zikawa, ugize warabikeba warwembe. Ubu inoti zishasha ziraza, ukavuga uti: "Mwe twashoye ikawa zivuye?" Ikawa igeze gushoka, nta noti zishasha ziriho zikawa. Mu bene gihugu baravuga bati: "Ikawa, umwana aja kw'ishuri mu kw'icenda, umuntu apfa mu kw'indwi, yagura utuntu kubera ashoye ikawa." Twe dufise inoti zishaje, twazibika mu mikebo, twagenda gukabisha izikawa. Turi abakuru, turavugana nyine, none barahenda. Turi icyitegererezo rero, turi kiyo birabamwe, oya, turi kiyo. None mu gihe kera wapfa kubona imodoka ngo ije ikawa shasha, tumenyere Twege nyene tuba tuti dushavuze umwene gihugu agumukane CNDD-FDD, tumushavuze agumuke, tumushavuze ashavu agende atuveko mu kw'icenda, abura ingene aronka abana kw'ishuri, agumukane umukuru w'igihugu. Ivyo sivyo tugomba. Nona umuntu yishoreye ikawa ntaronka amahera, hageze kuja kw'ishuri aca agira umugwazo, ivyo yari atunze vyose akabitanga kw'ibeyi ntoya kugira umwana aje kw'ishuri, kandi arafise amahera yiwe. Rero sitwe tubigira, ntituri abakuru. None ngaha umuntu ashora ibigori akarindira ko bamuriha akabura, rero sivyo. Ukavuga uti: "None ni ibiki?" Umuntu aravuga ati: "Reka nishorere ku mudandaza," ngo ntagire umudandaza n'umwe azogura ibigori, ntibisohoka uko nyene. Leta nitugurire, leta ntigure, wase ko bashora, leta ntiguze. None ubu ntibiri muhira, niba tugenda indani twabona ko ni sabotage. Tugenda indani none erega niyo ni critique, autocritique, ubwo twokwinjirira ariko usanga ari sabotage. Reka bashavure. Hariho umuntu, hari isosiyete yakoze imbuto zo gutera z'ibigori, umengo bacavuga ngo imbuto zikoze n'umurundi, ngo kwanza ngo ivyo ngo ntivyona, ngo ntivyoko no kwama, ngo nico naheka. Baramubuza ko zitanga abanyagihugu, acaja kurondera isoko hanze, arayironka. Bacambwira ati ntushora hanze. Numva ari gute ama sabotage. Je nababwije ukuri, abenegihugu urabona ya triangle yamuze, abenegihugu, indongozi, abenegihugu n'amazi. Uruzi uzibiye torera ahandi. Ubona bihoreye ngo nintuze bagenda baravuga bati ibyo byose. Hariho abantu basabuta umukuru w'igihugu, hariho abantu basabuta umugambi. None turi ngaha ntidufise amabanga? None kubera iki kintu cyokorwa mu mezi 2 gice gikorwa imyaka, umwaka wose? Barigeze kuvuga ngo bariko bagitariza ngo kugira ngo ibyo niba gitwara amezi arenga 3, 4, bikore. Kuva twikukira vyari bwahari bikora. Abantu bariko turiko tubandanya ubuzima, tubandanye ubuzima, ibindi bibandanye bikorwa. Bishitse bazovyinza muri système. Ngo tuzibira amezi 10, ega turiko turabura naho duca. Abanyagihugu bariko badushusha ibibazo, ega ni n'ubutunzi bwabo. Bavuga ati mutubwira tuje ku kivi, tugiye ku kivi tugashobora ntimuturiha. Hari umuntu yambwiye ati none ko abanyagihugu batarihwa, je nza n'amakashi ndayigurire yose irihe guca muri circuit leta. Nimba ari amadolari mumbwire ingene angana, ndayigurire, muga ntibice muri circuit. Umva, hariho rero dukeneye kuba icitegererezo. Nyine icyubahiro kubona urwaruka hajya muri paramédical. Nasabye intebe excellence, nta kuntu mbega bashaho n'abajene boza kumviriza, kuko ntawe uca umugani umwana asinziriye. Agaca avuga ati oya, ntitubanduze, reka tubapangire ukwabo. Ati kuko muri twebwe twaracanganyikiwe, tukava tubanduza, bagaca bumva ingene abantu badapanze ari benshi. Ndabaha akarorero. Twe turagize inama ya komite nkuru, umwubaha wa premier ministre arabizi. Tugize inama ya komite nkuru y'umugambi CNDD-FDD i Ngozi itariki 22, 23. Tuzana ivyiyumviro vy'abenegihugu, tukavuga tuti abenegihugu barakeneye yuko batera intambwe aho bari, batera intambwe mu iterambere, mu mibereho ya misi yose. Turavuga tuti ni igiki cihuta cokorwa? Turavuga ngira niho haje n'urya mugambi w'ivoka. Tuti ivoka turavye kw'isi, Mexique imbura toni miliyoni 2.5, turaba Colombia, turaba ibihugu byose turabifise byo muri amavoka. Tuba tuti none tweke ivoka yiwacu iryoshe, natwe tuje ku rugamba, tudandaze mu bandi. Descente ya mbere naciye ndayigira muri komine mu ntara ya Kirundo. Ndibaza kuza kubisigura cangira intara 18 za kera. Ubwo nyene abanyagihugu baci turagiye kukiva hari mu kwezi kwa gatanu, bateka tutangura pépinière. Ubu nyene bashaza kukiva, baratera. Butanyerera niyo yateye menshi, yarengeje miliyoni hafi 10 kuba bari basanzwe uwo mugambi. Yo ntitubigize. None kugira ushore ucertifiya, none bacertifiye igiti kimwe, bacertifiya bloc industriel. Izo bloc industriel ziratangura ubu nta n'imwe. Tuzoza tuti duhe aho dushira ama bloc industriel, ntibirapasa imyaka 2. Kugira ducertifiye, uronke certificat, hariho aho baza kugira ama études, bakaraba ko watabiye neza, bakaraba ingene wabifashe neza, bakaraba condition warikozemwo. Nta namwe haraboneka. Abanyagihugu basigaye umwaka umwe ngo bimbure. Twebwe muri leta, twebwe tuje kugira ama bloc industriel, gutanga ibibanza vyo guteramwo amavoka, twebwe turakora. Abanyagihugu barejeje, ejo baca babura isoko, ingorane. Umwaka w'umushikiranganji wa mbere mu kwezi k'umunani twari ngaha twibuka imyaka 20, yagirije inama avuga ati dukeneye yuko abantu bashobora korora cyangwa kurima, sinzi ntuze turoba ahantu hose dushobore kubaha bagire borore ku buryo tugira abasavye birasohoka sisimo. Kubera iki? Urashobora gusanga n'umuntu ayibonye idosiye agaca yibika. Jewe bambajije igituma ngo nasavye ahantu ho gutera amavoka hanini, ngo ni ngo bopfa bahagabanya bakamuha inusu. Je ndababwira, mbega aho hantu nasavye, wibaza ko abanyagihugu baharetse kuhakorera kubera hamera amazi? Tuyakora ku metero 300 mu kuzimu mu musozi, ukiruka ukavuga ati aya mazi tuyaza kuyasa 200 gushika ku 300, zana ivyuma tuyatobore aduge, tuvomere kwibuye, turimisha isipiri. Kugira umene ibuye uraba kugira ikawa. Mugabo umuntu yibereye i Bujumbura ngo ni hanini, ntazi n'ivyo ari byo. Aho rero tuko turiruka ni muri turonke na bloc industriel baza kugira gucertifier kugira abanyagihugu bose mu karere bace baronka aho bogera. Ntibibaho. Ni mwene utu rero usanga izi kukwikwega uko bavuga ngo dossier twayibuze, ngo uzana iyindi, igutakarana. Uriko urakora iki? Mwe turavuganye n'umwubaha umushikiranganji wa mbere, ubu bizofata inzira. Kavuze ati idosiye yose bayiha iminsi imara ku muntu, bayiha iminsi imara ku muntu. Usanze uwarengeje iyo minsi aba ariyo dukorerako. Idosiye kose bavuze bati idosiye irashitse kwa terinaka, ni 2 jours, ku munsi wa gatatu tuyisanga kuwukurikira.